Jeremia bung 48. Moab suksiatna. Moab tungtang thu. Sepaihte Toupa Pathianin hichiin a chi: Nebo tung a gik hi, hih gawpin a om ta, Kiriathaim zahlaksakin a om ta, laksuan ahi, Misgab bel zahlak leh hihsiatin a om ta. Moab minthanna a mang ta, Heshbon ah a siatna ding genin kisa un, nam a hihna kipanin hihmang ding uh, a chi ua. Aw Madmen khua, nang leng daihsak sipsip na hi ding a, namsauin a hon delh ding. Horonaim akipan kikou husa lohna leh siatna thupi mahmah. Moab suksiat ahi a, a tate kap ging zakin a om hi. Luhit ah kapin a paitou ua, Horonaim sul ah manthatna kikou ging lunglelhhuai a za uh. Taimang unla, na hinna uh humbit un, gamdai gam sabiltung bangin om un. Na nasep leh na sum leh pai na muan ziakin nang leng matin na om ding hi. Khemos sal a pi ahi ding, a siampute leh a heutute toh. Khochih ah hihsemi a hong tung ding, kho khat lel in leng a pel kei ding. Phaizang gam leng a mang ding, phaizang hihsiat ahi ding. Toupan a chihsa bangin a lenmang theihna dingin Moab kha pia un. Tengmi omlouin a khuate a kise gawp ding. Limsak lou taka Pathian na semmi hamse thuakin om henla, sisan suah dinga a namsau zang nuamlou mi hamse thuakin om hen. Moab khopite siatna. A tuailai akipan Moab in nuam a sa a, a uain a bohkhum a, bel dang a teituah leng a tuak kei a, sal a piin a om ngei sam kei hi. A lim ngeingei a, lim gige in, a gim leng a lamdang tuan kei. Huaiziakin ngai un, nite a hong tung hi, a bungkhe ding mi ka hon sawl ding a, huan amau a bungkhe ding uh, chih Toupa thupawt ahi. A belte vuak suak ding ua, a umte a hihkek ding uh. Israel inkoten a muanpi pen uh Bethel a zahpih bang un Moab in Khemos a zahpih ta ding hi. Pasal hoih leh galdou mi hangsan i hi ua, bangchidan a chi na hi ua? Moab bel hihgawpin a om a, a khopi meikhu in a zam khinta, a tangval hoih teng a puk khinta, chih kumpipa a min Sepaihte Toupa thupawt ahi. Moab siatna a hong tung lellel, a thuakna ding a kinoh hi. Nou a kim a, mi tengin amah sunin a min thei tengin chiangkhun khauh leh chiang thupi a kitanta hi, chi un. Nang tanu Dibon a teng, na thupina paisan inla, dangtakin tuin Moab lokmin nang a hon sual a, na kulhte a hihse ta hi. Aw Aroer a tengnu, kongbul ah dingin, enkhia in, taikekpa suak tanu dong inla, bang a maizen a chiin Moab zahlaksakin a om ta, a chim gawp ta ngal a, mau tuaituai in kap un. Moab hihsiat ahi ta chih Arnon ah puang un. Gam tampi tungah Holon, Jahzah, Maphat leh Dibon, Nebo, Beth Diblathaim leh Kiriathaim, Beth Gamul, Beth Meon leh Keriot, Bozrah leh Moab gam a khua tengteng, gamla leh a nai ah vaihawmna a hong tung ta hi. Moab ki-at tanin a om a, a ban a hih tanin a om ta, chih Toupa thupawt ahi. Moab hihniam ahi ding, amah dawn khamsak un. Toupa tungah a kiliansak ngal a, huan Moab bel amah luak ah a kitholh ding a, nuihsanin a om lai ding hi. Israel, nang ding nuihza bawlna ahi ta kei maw? Gutate lakah a tel ahia? Amah tungtang na gen tengin na lu na sinkhum hilou maw? hilou hiam? Moab a tengte aw, khopite taisan unla, kho kikal a teng un, vakhu kohawm gei a bul bawl sek bangin om un. Moab kisaktheihna ka zata ua, a kisathei ngut ve, a kihoihsak, a kikoihsan dan, a kisaktheih dan, a kiotsak dan leh a lungtang kideihkhop dante, a hehna bangmah ahi kei chih ka thei, a kiotsaknate bangmah ahi kei, ahi kawk kei chih Toupa thupawt ahi. Huchiin Moab tungah ka mau tuaituai ding a, ahi, Moab pumpi adingin ka kap ding. Kir Hareseth mite sun ahi ding uh. Jazer kap sanga thupiin ka hon kah ding a. Aw Sibmah grep kung ah, grep kung na hiangte tuipi tungah a kiphalh a, Jazer tuipi leng a tung hial ta a, na nipi thei leh grep gahte hihse miin a bawm hi. Nopna leh kipahna a mang khin hi. Theibil leh Moab gam akipan uain sukna khuk a ka uain ka beisak ta a, kuamah in nuamsa a kikou in a chi nawn, kikou in a chil nawn kei ding uh. Heshbon leh Eleale ah a kikou ua, Jahaz tanin aw a suah ua, Zoar akipan Horonaim tan, Elgalat Shelishija tanin leng, Nimrim tui kim a dai ding hi. Huailouin Moab mun sangte thil lanmi leh a pathiante adia gimlim halmi ka hihmang ding, Toupa thupawtin a chi hi. Huchiin tamngai bangin ka lungtang Moab adingin a ging a, Kir Hareseth mite adingin tumging bangin ka lungtang a ging hi. Huaiziakin niang leh tai a thil a muhsate a mangthang khinta hi. Lu chiteng met giau ahi a, khamul chiteng met ahi, khut tengteng at ahi a, kongte ah saiip puan a om chiat hi. Moab in tung tengteng kongzing leh munchih ah kahna a om a, Moab bel phatuam nawnlou bangin ka hihkham khinta hi, chih Toupa thupawt ahi. Seta na mai e, segawp zou hina e tel e, Moab zahlakin a lehngat ta ve. Huchiin Moab bel a kimvel a mite tengteng adingin nuihzabawlna leh mulkimhuai a hong hita hi. Moab a suakta kei ding, Toupan hichiin a chi, ngaiin, mu bangin a leng ding a, Moab tungah a kha a zak ding. Kerioth lakah lak ahi a, a kulhte a phawng guih a, huai niin Moab a pasalpha lungtang numei nauvei lungtang bang mai ahi ding. Moab a mangthang ding, nam a ching nawn kei ding. Toupa nuaisiah zawk ziakin, Toupa nuaisiah zawk ziakin launa kokhuk leh tangte, aw Moab lauhmi, na tungah a tung hi, chih Toupa thupawt ahi. Launa taisanmi kokhuk ah a ke ding a, kokhuk a pawt thangah a awk ding. A gawtna kum ka hon tun sin ngala a tungah, Moab tungah ngei, chih Toupa thupawt ahi. Heshbon lim ah taikek pawl bahgawpin a khawl ding ua, Heshbon akipanin mei a pawt a, Sihon lak akipanin meikuang chiak vengvung, mite sip a sam toh Moab baksam a kang khin hi. Na tung a gik hi, aw Moab, Khemos mite a mangta ua, na tapa sal a piin, na tanute salin a tangta uhi. Himahleh ni nunung chiangin Moab omdan ka hei ding, chih Toupa thupawt ahi. Hichitan Moab tungthu ahi.